2月4日、中共の習近平総書記は北京冬季五輪の開会式に合わせて、ロシアのプーチン大統領と会談を行いました。その後、共同声明を発表し、両国の友情に限界はないと述べました。しかし今、その友情は試練に直面しています。ロシアのウクライナ侵攻ですでに多くの犠牲者が出ています。西側諸国はロシアに対し強力な制裁措置を発表しました。We're cutting off Russia's largest banks in the international financial system, preventing Russia's central bank from defending the Russian ruble, making Putin's $630 billion war fund worthless. I believe that Putin must fail. This package includes financial sanctions that cut Russia's access to the most important capital markets. We're now targeting 70% of the Russian banking market. It will have maximum impact on the Russian economy and the political elite. 制裁による影響はすぐに現れました。The ruble has already lost 30% of its value. The Russian stock market has lost 40% of its value, and trading remains suspended. They'll probably reduce the size of the Russian economy by 20% in the next year. They'll be devastating. 西側諸国の制裁に苦しむロシアに中共が命綱を投じるかどうか、多くの人が注目しています。しかし中共がロシアを助けた場合、リスクはないのか、また実際どの程度の援助ができるのでしょうか。今のところ中共当局はロシアのウクライナへの攻撃を侵略と呼ぶことを拒んでいます。また欧米の制裁には法的根拠がないと主張しています。We will not join such sanctions, and we will keep normal economic, trade, and financial exchanges with all the relevant parties. アメリカの制裁では、アメリカの金融機関が制裁対象のロシアの銀行と取引することを禁止しています。Let's say it's a Chinese bank in the United States sending money to Russia in some way.Or, any Chinese company in Russia, in Germany, in any of these other places, then yes, then it's violating sanctions. But if Chinese entities within China do business with Russia, they're not violating our sanctions. しかし、そこには裏があります。バヤダレス氏は、世界の最先進国が同時にロシアに制裁を加えることで、中国を思いとどまらせる可能性があると指摘しています。Okay, China, if you don't want to help out in all of this effort, we're not going to buy as much in Chinese goods. And that's not a sanction per se, but nobody forces us to buy Chinese goods. So there can be all kinds of other tools that countries can use, dare I say, against China to try to get it to, if not necessarily impose official sanctions, to at least not go out of its way either to help Russia.バヤダレス氏は、欧米が協力して制裁を科しているときに、なぜ中共はわざわざロシアを助けるのか、理解に苦しむと言います。The more that the Russian government deteriorates, Russia deteriorates economically and its political influence, it actually means that China now has a bigger part of the whole pie economically, and it also means it has a bigger part of the whole, political pie.中国は2月24日、病害を理由に制限していたロシア産小麦の輸入を全面解禁しました。また、2月28日にはロシアとエネルギー協定を締結しました。この合意により新規パイプラインが設置され、毎年1兆立方フィートを超える天然ガスが中国に供給されます。バヤダレス氏は、中共の行動はロシアを救うのに十分ではないと考えています。Even if China decides to actively increase all the kinds of financial transactions and business transactions, it's not enough. It would have had to have started months and months ago to get all of this in place. ニュースサイトアジアタイムズのエコノミスト兼副編集長のデビッド・ゴールドマン氏は別の見方をしています。It's not that China isn't willing to help Russia. China doesn't want to help Russia in a way that attracts the anger.of the West at this point and makes its own situation more difficult. China will take no overt measures
to help Russia evade the sanctions regime, but in many quiet and undetectable ways. China will help Russia sell oil, sell its exports, and so forth. ゴールドマン氏は、北京はロシアからより多くの石油を購入することに戦略的関心を持っていると指摘します。China has a concern in the back of its mind that oil that it buys from the Persian Gulf, delivered by tanker, could one day be blocked by the U.S. Navy in the case of a strategic confrontation between the U.S. and China. これらの障害に対処することと比較すると、ロシア産の石油はより良い選択肢となります。Which it can bring in by pipeline overland that's more secure than oil that goes by sea. ヨーロッパ連合 EU は天然ガスの 40% 以上をロシアから輸入しています。China, I think, will exploit Russia's weakness, isolation, and need to try to increase its energy sourcing from Russia on terms that are financially favorable to China. ゴールドマン氏は長期的には中共はロシアを助ける立場にあると述べています。China's economy is roughly 10 times the size of Russia's. So there's no question that China could, for example, buy virtually all of Russia's oil production. ゴールドマン氏はこうした危機が中共とロシアの関係をより密接にすることになると懸念しています。I think this will be a very bad development for the West. I would have much rather seen a closer relationship between Russia and the West than a rapprochement between Russia and China, because a Russian-Chinese combination would be a formidable opponent to us. ゴールドマン氏はさらに、西側諸国がロシアを追い詰めることの影響について誤算している可能性があると述べました。そしてロシアの行動を正当化しないにしても、ロシアと中国のより緊密な同盟は、西側諸国にとって良い結果にならないかもしれないと述べました。NTD ジャパンがお伝えしました。